En hver árangurinn? Jú, tók saman aðeins smá upplýsingur árangur nemenda á hraðlestarnámskeiði og hérna sjáum við rauninni meðalárangur allra þeirra sem sátu námskeiðið árið 2007. Meðalaldurinn var í kringum 26 ár. Þetta þó mjög breiður aldurshópur sem að sitja námskeiðin allt frá því að vera 10 ára sem var yngsti nemandinn 2007 og upp í að vera 83 ára sem var elsti nemandinn. Nú í upphafi námskeiðs þá það að taka próf. Þetta einfaldur texti og síðan spurningar sem þú ert að svara og í meðalárangur þessa nemenda sem sátu námskeiðið 2007 voru 164 orð á mínútu. Skilningur þeirra var 64% þegar svara rétt rúmlega 6 réttum svörum af 10. Nú þetta ágætis árangur. Meðal árangur velunars manns í svona í kringum 240 til 300 orð. Þarna kannski textin örlítið þyngri en síðan hitt líka að hafa áhrif að við erum almennt að hægja á okkur að því við þurfum að svara spurningum strax á eftir. Nú 6 vikum seinna að þá var árangurinn orðinn sá að meðal nemandi var komin upp í 618 orð og svara 8 spurningur rétt af 10, 81% lestarskilningur. Þetta þýðir einfaldlega þetta, að meðal nemandi á 6 vikna námskeiði að rétt tæplega fjórfalda lestarhraðan sinn, hann að auka skilning 27% á þessum 6 vikum sem líða þarna á milli. En aldur að hafa áhrif á það hvernig við erum að lesa og hvort við erum að fara hraðar í gegn? Já, hann að hafa örlítil áhrif. Við sjáum hérna meðaltal elstu og yngstu nemenda á árið 2007. 100 yngstu. Þar var meðalaldur 15 ár. Þau voru að rétta að meðaltali voru að 5-falda lestarhraðan sinn. Það þýðir einfaldlega að þau voru að lesa 5 sinnum hraðar í gegnum þetta efni sem þau lásu einu sinni áður. Skilningur þeirra á sama tíma var rétt tæplega að 19% betri heldur en fyrir námskeiði. Þannig að þau voru að lesa þetta 5 sinnum hraðar en með betri skilningi heldur en þau lásu það einu sinni áður. Nú eldri hópurinn, 100 elstu, það var meðalaldurinn 48 ár. Þau voru að rétt rúmlega þrefalda lestarhraðan sinn, auka lestarskilningu rétt rúmlega 20%, það ekki mikill munur á skilningi þarna á milli, voru að svara á svipuðum nótum, en yngri hópurinn var þó að 5-falda á sama tíma og eldri hópurinn var að þrefalda. Og ástæðan liggur aðal í því, okkur hætti til þess þegar við erum aðeins eldri, að leggja ofur áherslu á það að lesa með góðum skilningi og fyrir vikið höldum við dálítið aftur á okkur. Yngri hópurinn, þau aðeins ófeimnari við það að keyra í textan og fyrir vikið þau uppskera aðeins meiri hraða, en skilningur á svipuðum slóðum og aukning á skilningi mjög svipuð hjá báðum hópum. En ef þú ert nú að lesa hratt, þarftu þá nokkuð að vera að koma á námskeiði, það nokkuð að nýtast þér? Við sjáum hérna, þeir 100 sem lásu hraðast árið 2007, meðal hraðin þeirra var í 244 orðum á mínútu. Í lok 7. viku voru þeir farin að lesa texta sinn upp á 965 orð á mínútu, búin að rétt tæplega fjórfalda lestarhraðan, þó þeir hafi lesið töluvert hratt í upphafi námskeiðs. Skilningur jókst líka hjá þeim 17,3%, þannig að þó þú sért að lesa hratt, þá það samt að nýtast þér, þú ert að fara upp undir fjórfalt hraðar í gegnum efnið eftir 6 vikur. Nú þeir sem að lesa hægt, auðvitað námskeiðið að nýtast þeim, það engin spurning. Við sjáum hérna meðaltal 104 orð á mínútu. Í þessum hópi auðvitað þeir sem að eiga við einhverja lestrar örðuleikastríða, lesblindur, hæglæsir, það eitthvað sem að svona trufla þá og gera það verkum og þeir ná ekki að fara eins hratt í gegnum efnið. Við getum tekið sem dæmi, 104 orð. Það þýðir einfaldlega það, þau eru hátt í 3,5 mínútu með bara venjulega blaðsíðu í skáldsögu. Þetta töluvert langur tími. Eftir 6 vikur þá var þessi hópur komin upp í 444 orð á mínútu, búin að auka skilning úr 66% í 79. Rúm fjórföldun á lestarhraða og 18,6% aukning á skilningi. Þannig að þeir sem að lesa hægt, þeir eru líka að njóta þess, þó að einhverjir lestrarörðuleikar séu til staðar, að þá þetta hjálpa þeim verulega. Nú, ef við erum almennt að skilja efnið okkar vel, við þurfum við lesum ágætlega hratt og við skiljum efnið vel, þetta nýtast okkur? Já, engin spurning. Við sjáum hérna dæmi þá sem voru með 100 hæsta lestarskilningi upphafi, 169 orð í fyrsta prófi, lestrarskilningur upp á 93% af meðaltali. Það þýðir að þeir eru nánast í að svara 10 réttum svörum af rauninni 10. Nú, eftir 6 vikur þá var þeirra lestarhraði komin upp í 550 orð,
89% lestrarskilningur, þeir eru rúmlega þrefalda lestrarhraðan sinn, en samt að ná að halda skilningi verulega góðum. Þeir eru að fara 3 sinnum í gegnum efnið á sama tíma þar lásu einu sinni áður og samt að halda þessum góða skilningi. Nú, en sá hópur sem kannski nær að nýta námskeiðin hvað best einfaldlega sá hópur þar sem eiga dálítið erfiðleika með einbeitingu. Hugurinn er fljótur að reika, hugurinn er fljótur að fara af efninu og við erum farin að velta öðrum hlutum fyrir okkur. Og hérna er þessi hópur sem á hvað erfiðast með lestrarskilning. Þau eru búin að lesa textan í gegn, þau eru samt, hann er ekki að skila sér til þeirra. Lestrarhraði mjög svipaður, 161 orð á mínútu. Nú, skilningur aftur á móti 45%, þau eru svara tæplega helmingi rétt. 7. viku, lestrarhraðan kom upp í 699 orð, skilningur kom upp í 70%, aukning á hraða, 4,3 rauninni földum, þau eru búin að rúmlega fjórfalda lestrarhraðan sinn, en skilningur búin að aukast 55%. Þau eru að lesa 4 sinnum hraðar, en skiljan rúmlega helmingi betur heldur en áður. Og þetta er kannski sá hópur sem nær að nýta sér hvað best, þó að allir, alveg sama hvort þú lest hratt eða hægt, hvort þú ert að skilja efnið vel eða illa, þú ert alltaf að ná að auka hraðan og ná að grípa efnið þitt betur. Enda markmið hraðlestrarnámskeiðs þetta, að ýta undir lestrarfærni í rauninni hvaða lesefni sem er. Í þungum texta, námsbókum, skýrslum, handbókum og öðru, í léttum texta, skáldsögum og öðru slíku, í lestri af tölvuskjá, í tímaritum, í dagblöðum. Við förum í gegnum alla þessa punkta á námskeiðinu, við erum að leita leiða til þess að ýta undir meira lestrarfærni þarna. Markmið einfaldlega þetta, auka lestrarhraða. Eins og við sáum á dæmunum áðan að þá er þetta nást. Að auka lestrarskilning og eins og við sáum á dæmunum áðan þá er það líka að nást. Nú, við erum að auka lestrareinbeitingu og aukning á lestrareinbeitingu er að hjálpa bæði upp á hraða, upp á skilning, hann er að skila efninu betur til okkar. Nú, almennt bara ýta undir meiri lestraránægju. Ef við njótum þess meira að lesa bækur, þá erum við að lesa meira og fyrir vikið þá erum við að auðvelda okkur að nýta þessu tækifæri að ná meiri árangri í námi, í vinnu, eða rauninni hvar sem er. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við höfum gaman að því, njótum þess að lesa þessar bækur sem við erum að fara í gegn.